Lanjut menebak nama. Nama hewan. Lebah. Belum. Sapi. Belum. Sisya. Ayolah apa? Kura-kura. Belum. Lawan. Belum. Semut. Belum. Greget guis. Ayo. Unta. Belum. Semangat. Masih banyak. Dikasih clue mau? Depannya B. Bebek. Belum. Burung. Belum. Burung. Ya. Yeay. Ya satu-satu. Oke. Yuk, lagi. Dikasih clue apa enggak usah? Is pakai. Dikasih clue. Oke. Kak. Apa ya? Kita mania. Coba lihat.